Barithe aphan ilitum Karbi poho pen manpeng chipi ingtung. Ingni lun choklo baba. Alang kethe keding araje ta bolon jo. Cute odi. Pini alangli akai lamo lamthe isi ajai mek aphansi alanglitum ahemtun an dak Rongpi hem ahemtun ansi nelitum Karbi Anglong Live pen ahomri lo. Alangli recently ilitum Karbi akhei pen ke di lason joint entrance exam along, just I mean engineering aputhak alangli tribal ahin pen, indigenous tribal aso pen ke alangli Karbi pen ke alangli inutlo. Brahmo pu akhei atum do, banghini ne do, Assamese atum abang banghini ne do, kadokave pen ko-an lone sitame Assam angbong pen ke alang Karbi pen ke alangsi inutlo. Pulote ilitum a-Karbi Anglong apharman ta nongme kevanlo, lapen alanglitum Rongpi hem anokhum do-an a-family atum aphan isi smile kevanpilo di. Alangliphan ko-an lone lo pacharli ha nursery pen pini la-an pathe pading pen pini alangphan la-an angdeng kethekdun along ke a-family atum ta proud feel piklo. Lasi laso alam arjulong pen itum sitame ning arongpiklo. Si alangliphan thangta pajirmove si Karbi poho pensi manpeng chipi ponlo. Si alangli a-journey aputhak ilitum chingki chethan padolonang. Aphrangsi baba nangli nelitum Karbi Anglong Live pen lamthe isi ajai mek along apor nangchipi thek apot nangliphan akero pi pajirlo. Tangte nangli ahin pen le nangli bio abang chipi noi, nangli parents amen, nangli men, nangli schooling kedun cheng school nangchethan non, nangli rong konatlo, lapen sarpi sarbura amen, nangtum korte sibling abang ko-an ma nangchethan non. Kardom, nemen Barithe Rongpi, ne schooling ne dak first elementary schooling abang ke Boden Memorial High School pensi kekuri. Tarpisot ne class 3 pen class 10 an ke ne KV Diphu pensi matric pass. Tarpisot ne Guwahati damlo 11 12 aphan. Ne 11 12 abang hadak ne high secondary ke ne Springdale International School pensi kurilo. So ne halaso logotsi ne JEE preparation ta kurilo. Ne Springdale International School pen ne ekta coaching institute tie up. Then the name is Potential and Concept, PNC Academy. And ne laso ningkan ne 2026 along ne JEE Mains and Advanced clear kurilo. Aru next ke pilo ningje? Next pilo ningje? Okay, sarpi sarbura amen. Oh, nephu amen ke Shri Ratan Teron. Aru nephi amen ke Anuma Ingtipi. Nepei amen ke Doctor Bandita Teronpi. Aru nepo amen ke Thengklong Rongpi. Aru nebong ta do, nebong amen ke Bariso Rongpi. Ante kopi pilo mane obstacle ke studies ahut, jasemet hostel kedodun, kosonson life journey? Hene JEE ke easy ke kali, ne ta 11 aphrang ne class 10 ladak keporhi an ke ne JEE abare me la-an idea ave ti. Ne dak hadak Guwahati kele-etsi ne 11 hadak school en-etsi ne teachers atum pen, ne friends atum pen chinilo the main thing about JEE and how much hard work it needed. After that, lalo kosto ke kostolo, starting along ne netum JEE exam ke 300 marks total doman. To halaso 300 marks angbong ne starting along netum main subject ke maths, chemistry pen physics. Halaso angbong ne tinta subject milai pen ta ne total ke 300 angbong khali 20 marks si longchot manti. Hala ladak koson punang class 10 an studies ke ekta level lo he. Tarpisot ekta 11 along ekta jump vang man. Hala mainly science stream along difference do. Laso difference abang ke ne ta chinidet ti. Laso si hadak first ke la tie up, cope up kori aphan sab so time nanglo. Ne lalo porhi ke porhilo he, but ne porha system abang memedet. Hala ne porha system abang ke la aban rong lo he, dak ne Diphu along kosonlo porhilo. Hadak ta first starting lo dak halasonsi cheporhi apot mililedetlo hala porha system abang. Tarpisot lalo sab so time an ke lasonsi cheplang bomlo, lason 20, 30, 40, maximum 60 marks an damlo. Ne nije cheporhi pen he. Lalo ne ta matha la-an kosto ke kurilo, still ne marks vangvedet. Lason chemathalo, nening che-oilo, nepei nepo aphan ta chipulo, kosonlo neke cheplangpo ason ke. So lalo by time chibujilo kosonlo porhi ne, ne teachers atum ta hadak rap pilo he, ne principal sir, ne academic head hadak, halatum aphan chethanlo ne problem abang sir ne abang jo kosto ke kurilo, but result longledet do. Tarpisot halatum arjulo ne porha system kosonlo ne kosonlo porhi man. Latum asapso flaws rilo ne porha system along ne chokchedet asapso mala development nangji la porha system along. So, halatum a-instruction sai arju pamekalo, halatum pilo ningjelo ne, son kuribomlo, blindly follow lo ne. Halatum hadak teachers atum experience ta do pu pen ne asapso bisas korilo. Tarpisot by time, matlab, ekdin along ke cheplang ple son change hai ke asapso time nangman. Si by time lason sap sap kuribomlo, kosto kuribomlo, la si system pen milai try korilo ne keporha abang. Pen asapso change chelonglo. 11 a-end an ne 90 marks an ne increase kori-unlo ne, marks 20 pen 90 an. Tarpisot ne class 12 start lo. Class 12 a-starting pensi ne teachers logot ne chingki pamekalo ne communication hai padolo. Sir ne ason son jo homework korilo nanglitum kipi, aru nanglitum pilo pupo ne kuripo, khali nang nephan ekta hala guidance pitha. So non class 12 along ta aste aste aru improve lo, pen ne maximum ne 150 an ne damlo ne marks he. So si lalo. Ne hadak kecharli ke laso 11, 12 ekta bostu charlilo, life along ke consistency nangpik. Matlab each and not only like in academics, but like in every field. Consistency and hard work is much needed. Luck ta nije athai dolo he. Luck ke asapso like 90% is hard work and consistency and 10% is luck. Lasonsi. Ahok lo barithe baba alam ningje jumepik di. Consistency abang ke pi pulo nangli jongsi ajat a-field along le nangli lutdun pulo me lu kecharli ahin punon, nangli non journalist ahin punon, media ahin punon, mate farming ahin punon, sitame nangli pini arvi jangno jangcheno nangli field kesunvek nangpo, kurtak damvek nangpo. Nangli laso labour abang jongsi klemverlo pute hala luck po hormu abang pen alangli tangtang lo. Luck ta masapu nang adjust dunlo, nang milai dunlo pute lasonsi life abang ke flow dampo. Si alangli ke laso kematha abang mepiklo, alangli laso 20 mark pen 30, 30 pen non 90 vanglo. Pulote alangli jasemet laso field along alang kelutdun ke neli bor-i-e pulote cheplangpelo pu kematha si alangli bor-ilo di, nangliphan chorolo. Yes. Laso aphi netum thodak test series hai soliman, each and every month, like, one month along ekbar 300 marks ason test series dolo, netum aphan practice pakorilo. Netum main exam ke, like, after 2 years, 12 ahutsi, with boards lo, netum January along ekta session doman. Matlab, netum main exam ke JEE Mains and JEE Advance. JEE Mains is level 1 and JEE Advance is level 2. Like, also, JEE Mains has two category, JEE Mains 1 and JEE Mains 2. The JEE Mains 1 is held in, like, January, and the JEE Mains 2 is in April. Okay. Te netum aphan ene puman he January alongsi, ekbar alongsi, matlab, clear detnon, because April along droppers atum ta vangman. Netum abang ke integrated school ti pu pen he, netum 11, 12 logotsi la ekbar alongsi, matlab, JEE ta clear det nang lason halatum sesta. Te, but still after 12 ta monit atum drop en man he JEE aphan. Te halatum abang ke April alongsi perform man. Te netum aphan as a integrated school a-student atum aphan ke he, January alongsi clear detsi mesen, because halaso la asapso competition kom man. So si ne after that main exam JEE Mains January session along ne 91.479 percentile secure lo. Aru hadak pen ne NIT ha longpo he. Tarpisot JEE Mains 2 ta cheplanglo, hala abang asapso memedet, hala abang lalo droppers vang apot competition barhi det man he, same marks pu ta ako percentile pu pen kom hek man. After that, netum angbong ke boards vang man, February to March. Labang dolo, matlab jen first ke Mains 1 po, JEE, after that angbong ke boards dopo, aru last JEE Advance. La JEE Advance ke netum May ahutsi cheplang man. Te hadak pen ne Mains abang clear det ne Advance aphan ta try korilo. Advance abang ke IIT aphan. Te Advance along ne laso abar ne 67 marks score kori-unlo. Then 67 marks along ne AIR ST category along 883 rank longlo. Non akha lo ne ekta good IIT long aphan. Masapu la Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan pachini tha la JEE labangso aputhak lapen laso subject, masi nangliphan nang convince lo laso, mane laso field along dun nangji pu lapen nangli konat pensi inspiration kelonglo? Inspiration ke ne nephu pensi longlo. Nephu pulote mo Mo thet ke bahira ke damvek nangpo, bahira pirthe ta do, Diphu pen bahira. Te halatum logot mala hadak ke belek belek monit ta do-i. Te halatum logot ta kosonlo do pameka ason charli nangpo. First ke ne sure kali ti ne after class 10 ne pilo kori he. Science stream abang ke sure ti ne NG. Tarpasot nephu abang suggestion pilo ekbar nang la JEE try kori tha engineering aphan. Lasi hala arju pen ne potential and concept ne abang. Ne Guwahati along langdamlo he belek belek institute ta. Ne Allen along damlo, so Akash along damlo. Potential ta ekta list along dolo he. Hadak angbong ne as a staff mala hala monit atum kechingki kebujai te ne potential and concept amonit atum abang mesen mala lagi. Halatum very, very friendly and like lalo nepei atum aphan ta asapso trust pilo ke ne netum logot kam kori ta 2 years netum result pi son success rate do. Te halatum logot ta kam korilo. Tarpasot ne JEE alam pute lalo netum ne kechini an ke he. Ne batch along ne inutvet ti ne Karbi monit, Karbi oso he. Ne batch along ne inutvetlo Karbi pen, Diphu pen ta ne inutvet ti. Ne institute along. Te lata ekta alam lo ke netum Karbi Anglong along mainly Diphu along he la JEE pen lahai NEET bare me atum monit atum chinine la-an. Mala awareness ave. Ala chini puta ako ekta son guidance avedet konatlo damne, konatlo son chingkine lahai alam. Kona, kolaso institute is trusted, lahai alam ta dokok man. So si ako non JEE alam pute. Lalo JEE ke entrance exam lo engineering aphan. It has like ne first ta pulo, it has two exams, JEE Mains and Advanced. JEE Mains has again two parts, JEE Mains January session and JEE Mains April session. JEE Mains pen ke National Institute of Technology College amen lo, NIT pu pen, hala long man. Aro JEE Advanced pen ke IIT, Indian Institute of Technology, la long man. Lake all over India ta colleges a campus hai dolo. Pen la, laso college along ke keludi admission kelong ke lahai entrance exam la JEE lo. Aro ladak ke ini board san ke percentage system soli. Netum JEE along asapso belek percentile kuri pen dak do. Marks pen mala percentile longpo. Laso percentile ke lason kali ke 100 marks score korte 100% longpo, 100 percentile longpo. Asapso belek ladak ke mala calculation. Jaise netum 300 marks ne pulo netum JEE full marks. Hadak pen, let's say, all India along, mala all India students ko-anlo do, mala 14 lakh students to apply man every year. Te, netum la apply ke apply po, exam kipi ta like 10 lakhs monit atum exam pi man. Hadak pen qualifying ta like 80,000 to 1 lakh qualify man. Te hadak topper jaise all India rank 1 jaise malo sabse zyada marks longpo he. Halatum abang jaise in case 300 along 250 ta highest marks te he. La highest marks si 100 percentile count po. Halaso aphi aphi malo 249, 248, 100 lahai abang ke halaso hisap pensi 98, 95, 90, 91 lason chelongpo. Aro mains abang ke one day exam kali, la 1 week an soli man, like 5 days. Every day there is two exam, like morning shift and evening shift. Mala ekta student ke aben la duration ke 3 hours. Lalo, aru ekta student ke morning shift si pichot nei, morning shift khotom te ako evening shift ta belek student atum vangpo chipipo. Aru JEE Advanced ke one day exam. And this is like 6 hours exam. From morning like 8:30 to 12. Okay. That is one session, morning session. Then break longpo 1.5 hours. Then after that, ako 3 pen, 2:30 pen 5:30 an ekta evening session dopo. Te lake one day exam lo, JEE Advanced. La exam tokdunde aphi result koson lo, koso angdeng ansi expect dunlo? Te JEE la mains pen advance ke duita ta NTA, National Testing Agency pensi under lo. Te latum result ke, ene mains result ke advance aphrang si piman. Ene rank hai netum chinipo he, ko-an netum score korilo per subject, hala pen ko-an lo percentile longlo, halaso percentile angbong netum all India rank pilo longpo, lake netum boards aphrang longdet man. Tarpisot advance abang ta within 1 week netum result longdet man. How much we have scored. And from that score, how much we have got the rank. Te nangli ke la hostel pen tong ke, kedodun pensi laso exam tokdun? Ne, neli la potential and concept netum Guwahati along six ta center do. Okay. Ne abang kedo ya center abang ke Beharbari pu pen. Okay. Hopu airport aside. La Beharbari la pura Guwahati a center angbong ke Beharbari alongsi hostel facilities doti. Hopu bang aso atum lasi Arunachali atum ta, aro ya lapu Manipur pen ta kevang atum ta hodaksi doman, mala hostel facilities only hodaksi dochot. Te lasonsi bang amonit atum ta bang bahira pen out of Assam. Te ne ta hodaksi chedodunlo, ne hodak hostel Lakshya 1 pu pen ne hostel amen. Hodak ne 2 years dolo. Hostel along ta ne friends longlo. Ake hingno friends, akeme friends. Lake dolo he hostel lo. Porha kethek atum ta dolo, porha thekthe atum ta dolo. Oh, one more thing. Okay. Hostel life ke important because netum la JEE along pen ta netum bahira kedam ke hostel alongsi do ni. Oh. La IIT, NIT he hostel alongsi mainly doman monit atum. Ane bahira monit atum hem dote belek lam he, but lalo ajahak atum ke hem ave haisi bahira dam man, te halatum aphan hostel facilities do. Te la hostel kedo thek ta ekta mala experience lo, kethek ni la monit, jaise mo IIT, NIT damte, oh, all India pen ta monit, belek belek monit longpo hadak ke. Te halatum angbong kosonlo dopameka ni, dothek ni, labang ke netum hostel pensi charli man. Ne ta charlidunlo. Ne good friends ta longlo, bad friends ta longlo, la kalanglo, halatum pen ta charli longlo. Kosonlo dothek ni. Son bang monit ta adung. Akeloge. Aru friend circle is very important. Like for this main 2 years, in like JEE years, because monit akehingno kelong abang ke environment ta dependent do ekta student. Ekta student abang akehingno environment longte, halatum ta jaise porhi he students atum angbong dote, a student ta porhi tungtedetpo. Jaise ne ta ke porhi he monit adung doson sonte ne ta porhi tungtedet man. So basi neke starting beta chiniti la, latum logot dote neke un-edetji ne abang ta, ne jaise habit hingno dakpo, ne porhi tungtedetpo. Like ta motivation ta do ne, ne jo, ne thengno monit ta porhi bomlo, ne ta porhi, ne ta kosto kori nangpo. So si friend circle ke ne starting beta ne chepamelo, ne hala, ne pen kethek atum pen ta suggestion elo. Ne pen kethekthe pen do dolo. Latum mala charli pamekalo he, charli rapetlo netum, ne bang pene bostu thekthe te bang aphan hikaipo, hala ne thengno monit bang pene ne pen besi theng mute hala pen ne charlidunpo. Lasonsi ekta healthy competition netum maintain lo he. Lasonsi ekeloge damlo, porhilo, hard work korilo. Hello, friend circle is very important. Ante la aphrang aphrang dolo ma Karbi atum la, na laso exam crack, ke crack un? Ini ne karjulong ke dolo, ason IIT kelong hai ta ne pen aphrang ta Karbi dolo he. Ekta 2009 along ta IIT Guwahati kelong ekta arloso dolo he. Ne ba amen abang tengne bu. Aru ha, laso bar ta ne logot ta ekta Karbi oso long, West Karbi Anglong pen. Acha. Hala abang ke AIR ST category 121 bon. Acha. Hala abang Ajmal pensi porhi. Oh. Lalo netum non aphan ke khobor kelong ke netum banghini anchot Karbi Anglong along kelong. Oh. Ante non ke kopi angdeng lo non abang ke la pass det te? Non result kelong ke non ne June 2 pen counseling start lo. Lake 1 month pen besi nangman laso counseling. Wow, 1 month. Yeah, la round wise mala la round 1, round 2, la round 7 an dam man. And counseling aphan nana lo dam nang? La counseling online cheplang man. Oh. Online. Mala dak netum choice pen netum interest pi un he, kolaso college lo along kolaso branch lo nangji. Ene halaso baad ke choice pi-et ke documents submit et, netum hala en JoSAA counseling pu pen do. Hadak pensi netum halatumsi pedi select kori pen piman. Laso netum jaise ne particularly ne 883 rank along ST category angbong. Halaso rank along ne kolaso college lo noi halatumsi decide ji. Acha, acha, acha. Lake 1 month nangpo? 1 month. And after that? After that netum August along, ene every IIT belek belek he admission date. Ne ke IIT Guwahati civil branch alongsi try kori bom longte. Te netum Guwahati abang ke August first week an admission aphan hang ma. Lalo August first week an ne admission aphan dampo. Anke laso aphi ke? Laso aphi ke IIT along ne 4 years B.Tech degree dolo. Acha. B.Tech 4 years doman, hadak ke ne degree an porhipo. So masters ta do he, master aphan ta ako belek college along try kori un. So, ne main aim ke actually engineer kecheplang kali. Hala ke nephu kephu apotsi ne kurilo he. Mainly ne, my dream is to be an IAS officer. I want to do UPSC. But UPSC along jaise ne monit atum ba arjulonglo, bahut ladak ta hard work nangji. Pen monit atum who 7 years anta prepare man ek hala ek wala se one time along clear ledet ta monit dopiklo. Monit atum niji life a 7 years ta ekta exam aphan kipi ne arjulonglo. Sitame nangli arta jumo lang mati. Ini non lo youth atum ta dopiklo UPSC clear kori. Like after BTech in IIT, they try for UPSC. Ekdom kethek monit atum ke 1 year along ta ulai dolo he. Some 2-3 years maximum dam man ulailo but netum. Some 26 years IAS ta cheplang dopiklo. Netum non Karbi Anglong Diphu District Commissioner ta jangpik ke. Lata 2020 ahut si IAS clear kori ti. Te neta asapso ne interest do laso alam along, as a, I want to be a civil servant. Te laso hard work kecharli ta la ne JEE role dolo. La 2 years ne jo ne hard work charli, ne son kosto kori charli, hala abang ne UPSC along ta ne help po nephan. Kosonlo la DC along counseling aphan dam ma? Ne patumi hetsi chingkilang ne DC aphan. Ne wala ne netum youth along la ekta campaign kori ti, cleanliness drive kori pen. Netum Diphu along ekta initiative en, ason one day initiative. Ke netum ek Diphu main market along ekta Hailong Park kori pen do adim. Hadak langroi do, netum Diphu langroi he. Hala abang tero. Hala keter pon netum youth angbong netum discuss korilo he. Malo interested pala la sapha kori tung. Te netum chingkilo, netum non 80 members ason do. Ne ba initiative enlo he. Te laso initiative ke-en abang ke permission ta nangdet. To se ne patumi District Commissioner netum Aranyak Saikia IAS sir netum lo damlo he, permission chehang, patumi chingkilo. Sir aphan ta chipulo, sir ne ason pass lo, ne IIT longlo, sir ta aning aronglo. Okay. So ako ekbar chetong aphan kehang. Lalu di. Mo arju pame noi alangphan hedi. Mane, kosonsi mane. Sir pen ta suggestion en nangpo. Sir, I want to be like you. Ante kosonlo, engineering ke kosonlo paipo atum ke kopi ahin si, kopi a-field nasi nangliphan nangthek kanglong kangtung? Ene nepai ke non assistant professor, the PhD lo, Doctor in Political Science, non Lumding College alongsi service koribom. Nepo abang ke Rongmongve alongsi statistical in officer nepo ke. Aru ene nepai nepo lason kali ke ne engineer si cheplang ne. Ne la along ke ne choice si pilo, nang pilo interest do lasi kori non. Ne ta chethanlo lalo, first ke ne jaise ne clear kori ti after class 10 ne pilo kori ne, ne science stream ke enlo, but ne I want to, like, be different. Ne pene ne friend circle pen ne pene son different kori tung ti, because recognition pen lalo IAS kecheplang ta normal ke kali, akethe alam lake asapso ke different nangpo, because lake service lo lake. Hatke lo he. Te la JEE asapso hatke lagi pu pen korilo. Ako first ke matha the di ne JEE son matlab kori nai ya kori nangne. Tarpisot nepai ta chethanlo, la JEE ta kibi exam ke kali, theo lata matlab national level alonglo, all India along cheplang man, all India along 14 lakh students to apply man. Halaso along only like 30,000 atum si college along chot ma. Te baki atum ke ene lo. Lalo dak ta competition lo he. Laso competition along ne jo hard work charli ho lake UPSC along ta same lo. Hadak ke aru kosto. Hadak ke like 50% is hard work, 50% is luck. 50-50 lo. Apart from education field, your hobbies? Like, about my hobbies, I used to sing. I love to sing. Okay. Ne tabla ta bajai thek, ne keyboard ta bajai thek, ne guitar ta bajai thek. Like, I'm interested in music. Okay. Aru despite of music, I can, like, make sketches, realistic sketches. Oh. Nangliphan ta pute ekdom exact amahang bonai un ne. What? Oh my God. Aru ke ne speech ta puthek. Okay, okay, okay. Aru, yes, I make contents, like Instagram along ne content creation kori man. Ko-an lo followers non mat ke? Ne followers ke kom hek lang he. Followers ke like almost 500. Oh, sitame nangli hapu nasi dedicate nangkok. La 2 years ke ne account deactivate ti. La time chipi un-edetlo social media along ke, non asapso time longlo, 2 months ne free apotsi asapso non Instagram along active lo he. Guitar. Non. Lalo, mabang ke apa hobbies ke kopi pilo? Kelun kelun. La mungkin nangli portrait ta art di. Anke nangli kopi pilo? Ini ne cooking ta interest do, ne cooking ta maintain ne pai pen kuri man. Aru ne art and craft along ta ne interest do, ne as a hobby lo. Aru ini lahai hobbies ke osoko pen ta ne phu si ne han ladak support lo. Ne phu si ne han la art, ne art class along ne han Kala Kendra along ne charli ne art lo, ne laso abar ne Biswarat pass lo, mala ne 7th year pass lo. Non next ke ne art along degree college along ta try, ne mala degree complete aphan lo. Aru ne phu aphan ne thank you pu, ne osoko pen ta lahai extra curriculum along ne han time papilo, ne han invest lo, la investment lo as a osoko pen ta lahai pacharli. Laso si lahai ne skills abang dolo asapso. Thank you phuphu. Ante la kosonlo ke, fashion ahin ke? Dress kopine pine dodo ma, looks ekdom nangli lason a dress si namji ason pine choice dodo ma? Mate nangpi aling chingthang lok ason jat ma, mate sabo choice si hoi? As a Gen Z wala neta dolo he, lason generation wise, trending wise neta chiching aphan. But la, ini la-an osoko pen ke kali, lason ke lahai dress si chinine. Ne pai ta osoko pen, osoko pen ke ne pai si pilo nampi ne hala si chinglo. La class 10 pen si asapso lahai ne nije chenam ta dolo. Ini 11, 12 along la-an time along le lahai aphan. Lalo pilo kelong hala si kechinglo. Traveling ke? Traveling, ini traveling nening do. Ne ta travel korilo osoko pen, ne out of Assam ke non an Hyderabad along damlo, Gujarat ekbar travel korilo, Delhi ta damlo, aru Jaipur ekbar damlo, pen last time non Hyderabad pen si vang. Hyderabad ekta, ini ne phu aphan amek pachel paklang he, but la, hala sa jui ta juilo. Foreign trip ke? Foreign trip kori lang non ta. Non man bucket list along pipilo dolang? Bucket list ke non first college lut-et ke content creation along asapso time chipi pulo. Ne civil ke-en ke lalo tis, matlab netum engineering branch angbong civil along asapso kom porhi ne matlab chok time long man. Ne IIT, oh lalo, IIT along interest kedo man ta lalo. Netum lake All India do apot da exposure long netum students atum he. Mane je introvert students atum ta do, matlab porha, only porha kethek hai ta student do. Halatum abang ta matlab personality develop on lahon college, IITs, NITs along he. Matlab sob a type amonit ta long man hadak, All India pen monit hai vang man. Pen hadak lalo IITs atum ke lasonsi promote man ki only education is not important, overall development is important. Te laso overall development, sports, music, belek belek club do, ason association kebonai club ta dolo ki netum ladak IITs pen ta business along ason success kedo aphan ta monit bonai un, ason democracy along ta as a leaders provide ta help un. Laso apotsi hadak clubs dopik. Monit, students atum porha logot lahai clubs ta join unlo, anije hobbies aphan improve melo, enhance melo. Pen laso exposure abang ke ne kechini an ke non IIT pen NIT along si best lo. Te, ane college life ta, this 4 years will be very precious because la netum as engineers atum hala turning point lo. But lifelong engineering college kori ta sob fix kali ki netum engineer si cheplang ni, sob engineer cheplang ple anta un. Mane netum engineering college kori jaise netang belek interest do ne IAS cheplang tung. Te la hadak monit atum ekta direction long man, ekta lason rasta long man ki halatum realize man netum lifelong pilo cheplang tung he. Lalo, la IIT la special bostu ke. Ante lason feelings dodo ma, mane indiscriminate ta pine lason bang, you are belonging from Karbi community, di, hadak ke kaprek kaprek high caste atum si bang lo kecharli di. Pine lason dodo ma, lason a feelings ko nangphan lason dodo ma? As my personal experience, ne, jaise ne 11, 12 hadak cheporhilo. Netum pute, netum ke tribals pu pen asapso ke ekta look down do neta matlab face korilo lason. Ne class along jaise ne inutvet kali he tribal pu pen ta, but Karbi oso pu pen ne inutvet. Hadak ke matlab ajahak monit atum Karbi ta pi tribe lo chinine. Hadak atum ke jaise Arunachali chinilo, Arunachali a-tribe hai chini, Boro ta chini. Pala Karbi abang asapso chinine hai thi do. Lalo, ne hadak sosi ne nuvet ti hadak Karbi. Aru netum hadak teachers ta specialized o he. So very specialized. They are from, we have IITians, NITians as our faculty. But as my personal experience, ekta asap sap ke dolo, ekta face lo ke, lake rong so, lake wala paharia pu pen, lake thekthe pu ason he. Mane directly kipu kali, but indirectly ta dolo, na thekji ma nang ason pu pen he. Lahai ta dolo. Eje itum lahai Sharma atum ke, matlab, Bamun osomar atum ke, hu aphrang pen ta thekpiklo. Netum tribal atum ta non hetsi lahai start lang pu pen. Netum ta improve bomlo he, but as a level of general category, netum non ST atum, SC atum, or ya to, oh ya, SC, ST atum non halaso level an lele lang. Exception do netum along ST, SC along ta he. But as majority netum non general a-level along lele lang. Suppose netum la caste system, matlab, S general, OBC, NCL, OBC, SC, ST lahai kedo ta ekta dolo. Jaise netum non ne ST, ne general hisab along 200 plus ne marks ne aaj tak vangvelang. But lason kali ke majok ta lason capability ke sob ta do. Pa brain a-level ke sob same kali. Sob ta nije a-pace alongsi age agbari man, aphrang dam man, develop man anije aphan. Pala category ave son son te, jaise netum ST amonit atum, in case 90 marks longdetlo, 90 marks along ke general atum longle college. But netum ST angbong ke 90 marks mepiklo. Because netum hala an ini score la 90 marks ta easy kali score kali, 300 angbong he. Bahut matlab porhi nai. Thek ta thek nangpo, question practice ta dopik nangpo. Everyday, in case nang everyday 3 hours porhi ta laso 3 hours consistently everyday porhi nangpo. Every day. Lason kali ke one day nang 6 hours, 7 hours porhilo, next day abang ke 1 hour si porhi chot. Lake ale avelo. Lake consistency break lo. Lata dolo. So, ene face lo he, ne friends angbong puta. Ekta, oh, nehan ekta dialogue mari manti ne classmate atum he. "अरे तुम तो ST हो, तुम तो अपना नाम भी लिख के आ जाओगे, तुम्हें selection मिल जाएगा।" Lason dolo ne face lo. Ba lason alam kali, ke ST angbong ta competition do. Ne la advance along 67 marks kelong ta ne ke only 883 rank. Matlab only ke kalilo he, but 883 mathatha, or non ta still 800 monit atum ne pen athak dolang. Atum kethek atum ta dopiklo. Non itum ST angbong AIR 1 ke, like, all India rank, common rank list along netum ne rank abang non ST angbong si chipu. Wala common rank list along ke la AIR 1 ST along kelong abang ke hu 1000 an do-i. AIR 1 1000 lake mepiklo. Wala ekdom brain do hai monit lo he. Netum lalo ekta langrup do, ekta wala judgment do, ke ST pu pen lake tribal pu pen he. Laso kipu ta arjulongpiklo nang ke ST nang ke asap asap porhi ta chokche. Asap porhi kali sob ta nije level along kosto kori nai. Ene mane la je, ne friends atum ta pulo la caste system ne ning dokde ason la ST atum aphan privilege. La ST aphan privilege kalilo, netum a-level si hala anlo non aphan he. Netum non ta potential dopiklang. One day, netum ta ST angbong ta 250 marks score kori ne do-i ne chini. Non abang slowly, non la time kalilang, current time along he, future along la cheplang vegi. Suppose non aphan ke laso schedule tribe ke he na, nangji. La mala Sixth Schedule netum aphan kipi he. This is important. But la 90 kelong a, je students atum ke mentu ta college longlelo, a life along ta. Kosto kori ta koson ale dopo. Netum ke aphrang, netum hu, netum menchi pen ke porhi he. Netum eno aste aste porhi, education line along he develop bomlo. We need time. Hala Bamun atum ke hu Sharma atum mainly, halatum ke aphrang pen ta brain do. Latum aphan ke netum genius category si pu ma netum. Te halatum ke blood alongsi latum intelligence do. Te laso hisap pensi latum ke he 200 marks along latum, matlab college kelong do. Halatum ke thektang pu ba latum ke thekvek nangpo ason dolo. Te ST angbong ta competition dolo, general angbong ta competition dolo. Pen laso caste system ason kali ke matlab ST a-seat ke he, netum ST si cherai depo, matlab general a-seat ta netum si endepo, lason labang ekta misunderstanding do. La caste system lason kali ke netum general a-seat si netum endetpo. Nelitum privilege kelong he, jese nelitum kom marks along ta, hala ke-ong marks atum mena college longde ma nelitum, hala low marks ta chok he. Lason kali, nelitum la category kelong ke general ke aniji angbong si competition do, OBC aniji angbong si competition do, SC pen ST ta aniji angbong si competition do. Laso apotsi ne AIR ST category rank ke ne nije ST angbong si ne compete kori pensi la-an kelonglo. General atum ke aniji angbong si cheteng pensi he la rank kelonglo. Lason kali ke ST si general a-seat chodetji. Lason la kali. Sab ta aniji category angbong si chebhong nangpo. Labang do, labangso misconception ne ta face lo dak. Lasonlo, mummy papa atum aphan ekdom ning aklong pen, Karbi Anglong Live labangso platform pen ningje ingtung dei, they raise you up dei, healthy lifestyle pen chenglok dei, isi environment pensi nangliphan nangpathe nangpadinglo, monit nangpamanlo pulote, laso platform pen mummy pen papa epo pai aphan pilo puji. Nepei nepo aphan ke ne ekdom thank you pudungpo. Nephu nephi nebong aphan ta, sob aphan ta, ne family along nephan ne support kori atum aphan ke thank you lo. Nini aphan ta thank you lo. Nini la camera aphi si kangni. Nini amen ke Monica Ingtipi. Aru lalo nepei nepo ke ne family atum ke very proud they feel. Latum proud lo feel. La-an lason akethe exam ne clear korilo. So family angbong dolo ma lason nangtum family angbong? Ne family angbong ke nenu ne, nepei abong dolo, hala non Jorhat Agriculture College along assistant professor. Time along ke JEE ave ti, laso apotsi still she's engineer. Te ne abang lo first ne family along non JEE clear kori pen IIT kelong abang ke. Aru lalo thank you ke ko-an lo pupo, but complete with lo, express un-edet do. Nepei nepo nephan la-an investment pilo, nephan khoros pilo, hadak Guwahati pado. Latum ta kosto lo. Nepei ke every day Lumding travel kori. Netum hala rasta ta meme. Aphrang ke transportation ta ave, non hetsi council pen transportation kelong. Hala ta nepei non 7 years lo working, up down he. Every day 40 kilometers Lumding, ako chirui ta ako 40 kilometers. Ne arnam aphan ta thank you pu, nephan la-an hirjume pilo. Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan, jasemet youth generation atum aphan. Jasemet ilitum a-youth atum non abang ke aphrang pen nangli ta puson, ilitum ke ha iphu sar, iphi sar, imenchi pen le ilitum ke nangkacharli pen le nangkathek kali. Slowly we are dei competing with others tribe dei, all India level pu non dei, dei. Lasi youth atum aphan, jasemet non along a-youth atum abang ke kecharli ke, it is our like a weapons of basic lifestyle of human being dei. Ilitum human life along ke non adin akai ke education is the only weapons dei. Nangli lale unlo pulote ajar system along ta nangli chejokdun unlo. La jongsi avelo pulote nangli pherehik, therahik. Lo kecharli ave pulote nangli meeting along, mei along nangpha pusitame, ba sakuri le join dunji, ba ajar department along le si klemdunji, ba ajar field along le klem. Kecharli ave pulote nangli kachinidunde si ke-ong munak po, nangli therakhikpo, thirjokpo. Dei, lasi laso power abang che-exercise thekthe pulote education ahin jongsi nangli sohormu abang backbone che-en ponpe pulote lake ilitum akhei chingthur un-elo, society ta ak na barhe. Pulote youth atum aphan pilo puji jasemet. Ne first ke thankful lo ne laso, pini laso caliber longlo ne laso lam ningje un. Ne youth aphan ne message kipi ke ene kalanglo, success ke lason alam kali ke only education alongsi do. Ene education is very important. Person should not be educated by only qualification. He should be educated by personality also. Like what human being he is, how he is good with his surrounding. Lahai ta education lo. Monit atum lasi porha kethek atum ta ason amonit atum ta dolo jo arloso atum aphan porhai he lahai ta do. Mane educated monit atum ta lahai alam ningje man. Arloso aphan porhai te pilo cheplangpo. Latum ha, bang hem dunjipo. Lahai non ta laso mentality dolang. Netum osomar atum aphan besi porhai te pilo cheplangpo. Ason ason lam do. Te youth atum aphan ke lasi pudunlo, nangtum pilo field along damji lake nangtum a-choice lo. Still every field needs hard work and dedication. Success ke every field along ta dolo. Nangtum a-interest ateng lo nangtum pilo kori tung. Education along jaise non ne education along ne achieve kori lote education along ke ne ekta si suggestion pipo. Education is something you own. Ladak ke achieve kori te nangmen si dopo. Ladak ke lason monit atum pupe. Lake so exam clear kori ke la anije apai apo help pensi kori. Kali kali. Exam ke anije si pi. Ola ekta individual si pi. Te hosa individual achievement lo. Belek bostu la ekta lam do. Jaise ke politician a mane politician dolo. Asopo aphan agam politician longdet te. Lake monit atum pu lake apo pensi longlo. Laso bostu do. Ya to businessman along ta apo akethe business dolo. Asopo abang ta business along vangtum te monit atum chipo lake, mala in case asomar atum successful puta ekta judgment dokok abang ke lake apo pensi kelong bo son do, son do, mala anije achievement ma avedet man. But education is, laso bostu ke anije pulo. Nang abang achieve kori te monit atum ekta respect do, oh, lake anije si chikori laso bostu. Majok a-help avi pen. Exactly. Exactly, choro lo podi. Lasi apor alam do, lasi nelitum Karbi Anglong Live pen labangso alang labangso achievement aputhak arjulongsi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alanglitum hemtun an vanglo lapen Barithe pen pirthe alam chethanlonglo, ning sampiklo, athema laso video nanglangdun pen penang an di competitive exam along sitame osomar atum non preparation dobom sitame isi inspiration longponpo, alang pen ta isi message longponpo. Lasi pini alang la-an angdeng kelong apot nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan congratulation lo, pen alangli akai ansose di, alangli ajat a-field along le paklemdun pusitame ansose arnam ahirjume padolang, lapen wish him all the best for the future, lapen alanglitum hemtun aphan an sitame ansose phumen phulo achethe padinglonang, ansose di, tangka maha punon, bari bithung punon, soksang punon, ansose Rongpi hem sitame pangcholonang. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipira, labangso jai meng tonpon ingkang. Kardom.